my friends, welcome back to my YouTube channel. Today I will be showing you how I make my new Alma Rose. Hola, bienvenidos todos a mi canal de YouTube. Hoy les voy a mostrar cómo hago mi Rosa Alma. This is my Alma Rose in a two-tone. Esta es mi Rosa Alma en dos tonos de colores. I hope you like it. Let's get started. Vamos a empezar. The tools I will be using today are knitting needles, which is 3.0, sizes 3.0 mm, 3.5, and 5.0. Las agujas que voy a utilizar para darle figura a mis pétalos son de medidas 3.5, 3.0 y 5.0. And these are my knitting needles. Okay, so you know exactly what I'm using. Also, I'm using cardstock, cream and white from Recollections. Esta es la cartulina que estoy utilizando, que es color crema y blanca de Recolecciones 65 pound, de 65 libras. And of course my templates, y claro, mis moldes, and hot glue gun with a fine point. Y una pistola muy fina, con una punta muy fina. Let's get started. Vamos a empezar. And I will start by using my 5.0 mm knitting needle. Voy a empezar por utilizar mi aguja de 5.0. And I always just start by shaping the petals a little bit. Siempre me gusta darles vida a los pétalos, just lightly. And I always start from the top and the bottom. Siempre empiezo de arriba y de abajo, and I always leave one in the center. And I overlap too, as you can see. Encima dos para darles figura. Okay, so we're going to start with the first one. Empezamos con la primera, and I just lightly shape it, like so. Así le doy figura, very carefully. Or you can also do this to give it more shape. También puedes hacer esto para darle más figura al pétalo. And just put it on top of your palm and just slide it. Just slide it. Nomás lo pones arriba de tu palma de tu mano y nomás lo giras de un lado al otro. ¿Sí? Y le da bonita figura. And now we just bring it up. Lo subimos hacia arriba para hacer el capullo. Just to start making the bud, the rosebud. And I want to say I'm so happy to see you all again. I hope you enjoyed this video. Estoy muy feliz de estar aquí, de nuevo aquí con ustedes, haciendo otra rosa. And I hope you're all doing well. Espero que todos estén bien. And now we just add a little bit of glue, poquita goma, and just hold it together, like so. And now we do the other side. And a little bit of glue, poquita goma. And the glue that I use is Gorilla Glue, the hot glue. That's the glue that I prefer. And now we continue by pinching the center. Seguimos por darle un pellizquito a medias de los pétalos. Bottom center of the petal. And it's wonderful like that. Okay, you see? Now we're going to start shaping, and we'll use needle 5.0, y vamos a seguir utilizando la aguja 5.0, y nomás le vamos a dar poquito hacia enfrente. We're just going to go a little bit towards the front. Nomás así. Okay. And if you're interested in purchasing my template, you can send me a message on my Instagram or Facebook pages. Okay, now we just bring it up and put a little bit of glue. Lo subimos hacia arriba y le ponemos poquito goma. Just a little bit of glue on the sides. Poquita goma hacia arriba.
Y si te interesa comprar este molde, me puedes mandar un mensaje a mi página de Facebook o en mi Instagram, página de Instagram, o me puedes mandar un correo también. Los detalles los voy a dejar en la información. And I will be leaving my email, which is aurorasfinedesigns@gmail.com, and you can send me an email requesting the template, and I will give you the prices and all that. Okay, so now we continue with the next petal. Seguimos con el próximo pétalo hacia arriba. Just bring it up, just like so. Así lo subimos hacia arriba. Very carefully, and careful because the glue is hot. Con mucho cuidado porque la goma sí está caliente. And now we're going to shape a little tiny bit this petal. Okay, let's just hold it. Le vamos a dar poquita figura. And we're going to change size of needle. And I'm going to use a 3.5. Voy a usar la aguja 3.5 para darle poquita figura al pétalo. And just like so, mira, nomás poquito así, just right on the tip, okay, nomás poquito en la puntita y le damos vuelta así, okay. And now we're going to shape this petal, y ahora le vamos a dar figura a este pétalo, y con el mismo, with the same size 3.5, we'll just back, underneath and back, abajo y hacia atrás. Y lo subimos, and we just bring it up, okay, just like so. And a little bit of glue, poquita goma, y terminamos el capullito. We finished the beginning of the bud, okay. And just hold it, make sure it stays, que si se pegue, es importante porque en veces se nos deshace. Okay, now we continue with the next one. Seguimos con el próximo pétalo. And I'm going to begin by pinching. Voy a empezar por darle un pellizquito abajo a todos los pétalos. All the petals, all around. Just like so. And with the 3.5, con la aguja 3.5, voy a empezar a dar figura. I start shaping underneath and just twisting. Underneath and twisting. And if this is your first time video, please subscribe to my channel. I would love to have you here. Si es primera vez que estás viendo mi canal de YouTube, por favor suscríbete, share, leave a comment. That would really help me. Si quieres comprar mis moldes, como te digo, puedes mandarme un mensaje o un correo electrónico. So now we begin by putting in the bud. We're done with shaping it already. Ya le dimos figura al pétalo y ahora vamos a poner el capullito a medias. Okay, so just a little bit of glue, poquita goma, and just place it on there. Okay, nomás así. Toca beautiful. Okay, so vamos a seguir por subir aquí este pétalo. Now we just begin by bringing up all the petals. Since they are already shaped, como ya tienen figura, pues ya fácilmente nomás vamos a empezar a darle forma a la rosa, al capullito. And just hold it. Just a little bit of glue and hold it. And yes, the glue is a little bit stringy, but we can clean that with a brush. La goma suelta como un hilito, como un tipo de hilito, pero no importa porque eso lo podemos limpiar con un cepillito. Okay. So now we begin with the next one. Seguimos con la próxima y lo subimos. Just bring it up and hold it. Y lo detenemos para que sí se pegue. And there you see it's taking shape already, the rose. And this rose, I love it. It's just a beautiful design. It's very easy to make. Este diseño de rosa me encantó cuando lo hice. Es muy fácil de hacer. All you have to learn is my technique. And you got it. You can make it. Nothing is impossible.
Anyone can make it. And you don't have to make it exactly like me, like I always say. You know, you have your own technique. Y como siempre digo, no lo tienes que hacer exactamente igual que yo. Tú tienes tu propia técnica y muy única. You know, we all have our unique touch. There we go. Look how beautiful. Mira cómo se está acomodando. And I love to make my templates in a way that you can easily just make a rose really fast. Me encanta hacer mis moldes en la manera de que rápidamente tú puedas formar una rosa. And all you need is 2 sheets of paper. Nomás necesitas 2 hojas para hacer esta rosa. 2 pieces of cardstock. 2 piezas de cartulina. 2 hojas de cartulina. Okay, so now we begin with the next one. Next size, la próxima medida que va siendo esta, y vamos a cambiar. We're going to use our needle 5.0. Vamos a usar 5.0 nuestra aguja. And again, just shaping, dándole volumen. ¿Sí? And I have the other 3, son otras 3. And just shaping like so. Entonces son 2 del patrón número 1 y 4 del patrón número 2. So our templates are 2 of template number 1 that we use and 4 of template number 2 to make this rose. Okay, just like so. And then I just overlap them so that I can do it, you know, faster, easier. Nomás las sobrepuse por encima para hacer todo más rápido. And I just pinch in the center and the bottom. Y le doy un pellizquito abajo. Just like so, okay? You see? It's taking shape already. And this can easily be done. It's not so much strain on your hands. You don't have to hand cut it. You would cut it with your Cricut. And as soon as you receive my template, what you would do is it would be coming huge, and you would just reduce it to cut an 8.5 by 11 size cardstock sheet, and there you go. You have 2 sheets to make. You need 2 sheets to make this rose. Cuando recibes mi molde y lo vas a reducir en tu Cricut o en tu Silhouette, lo que vas a hacer es que lo vas a reducir a que quepa una página de o una cartulina de 8.5 por 11 y ya, listo para cortar y empezar a hacer tu flor. Okay, so I'm just going to overlap. Again, está encima de todo y le voy a dar figura just lightly and just roll down. Nomás hacia abajo le pongo la aguja y le doy vuelta hacia abajo. And again, estoy usando la aguja 5.0 and I'm using 5.0 needle. And this is so that, you know, you can advance. But if you want to do it very, very slowly, because it is very therapeutic to make these flowers, well, I would suggest you do it. Si tú lo quieres hacer más lento y no encimar todas las hojas porque lo quieres hacer muy detalladamente, sí te lo recomiendo porque es muy terapéutico hacer esto. I love making roses. And for me, this is a hobby. It's just a pleasure to do, you know, all these roses, to make all these roses and design. So now we're just going on the other side. Digo que esto es tan terapéutico para mí. Me encanta diseñar rosas y hacerlas. Okay, so we're still going to reshape again, but this is just to, you know, just so you have already you have shape. De todas formas le vamos a volver a dar otro toque a los pétalos, pero yo lo hago así para rápido nomás, ya tienen figura y ya rápido se van acomodando. So we begin, again I repeated one color the same and I just add the bud in the center, okay? And I'm going to add it like this. Try to align this in the center of these 2. Trato de acomodarlo de tal manera que este pétalo quede a medias de estos 2. It doesn't have to be perfect. You just do your best. No tiene que estar perfectamente. Tú nomás haces lo mejor que tú puedes. No one rose is perfect, so don't worry about it.
No te preocupes de que no está perfectamente bien. Está bien. So now I begin right here. Aquí voy a empezar. And I just decided I want to start there. There's no certain, a reason that I'm starting there. They're already more or less aligned. Yo lo acomodé así porque pues ya está más o menos acomodado y ya puedo seguir dándole vuelo a la rosa. Acomodándola. And now we go to the next one. I pinch again. Le doy un pellizquito de nuevo. A light pinch all around. Todo alrededor. ¿Sí? Para que mantenga su figura so that it keeps its shape. And then I just bring it up. Y ya nomás lo subo hacia arriba con poquita goma. Little bit of glue. And that's what we're going to do with all of them. So I hope you decide to watch my other videos so you can learn all my roses, all my collection of roses that I have. If you're a subscriber, thank you so much for being my subscriber. You guys are awesome. I love you guys. Si eres mi suscriptor, muchísimas gracias. Los amo a todos. Son muy lindos. Todas son bien lindas. Y pero si no, si es primera vez que estás viendo mi canal, pues te recomiendo que veas los otros videos y que te suscribas, dejes un comentario. And there we go. Bring it right up. And never give up. I mean, if you think you can make a rose, yes, you can make a rose. I promise you. And here it seems like it needs a little bit more glue. Parece que aquí necesita poquita goma. Y si tú eres de esas personas que dices, yo no puedo hacer una rosa, a mí no me sale, no tengo el toque, sí lo tienes. Todo el mundo lo tenemos. We all have it. We can all make it. So now this is here. I think if I press this in, the rose, this petal will go up a little bit higher. Estoy viendo que esto está saliendo mucho para afuera, entonces el pétalo queda poquito abajo. Y lo voy a apretar para que pueda subir mi pétalo más para arriba. So I just slightly press down like so. Así. La apachurro. Y ya sube mi pétalo. It's a little more comfortable to come up, okay? So these are little details. Estos son detalles en veces que sí son importantes. That are a little important, you know? They make a difference. Sí hacen una diferencia. Y so, there we go. Are we happy with how it looks? Tú lo ves y tú lo analizas y dices, me gusta cómo se ve o le doy más figura. I want to give it more shape. Yo le quiero dar más figura. Entonces voy a utilizar mi aguja 3.0. I'm going to be using my needle 3.0. And just lightly underneath, nomás abajo, le voy a ir dando figura. Look how beautiful. You see the difference? ¿Ves la diferencia? And just a little bit. Just a little tiny bit. Nomás poquito. Ya está cambiando la figura. You see? You just lightly at an angle, en un ángulo. Y ya está dando una forma. It's very gratifying to make these flowers. It's just like when you finish them, you just love them. Es tan gratificante estar haciendo estas rosas porque cuando las terminas dices, wow, yo hice esta rosa, qué hermosa. You know, I just love it. It's just something that I love. Es algo que me encanta hacer. So, I'm happy with it now. Ya me siento feliz con ella así. And it's personal. You make it the way you want. Es personal. Tú la haces como tú quieres. And it doesn't, like I said, it doesn't have to be perfectly straight. It's perfectly fine. No tiene que estar perfectamente derecha. No, es una rosa. It's a rose. So now we continue with the next template. And we just right in the middle of these two. Seguimos con el próximo molde y a medias. Lo vamos a poner más o menos. We just eye it. Más o menos. Okay. We just do our best. Tratamos de hacer lo mejor de acomodarlo. Nada es perfecto. Okay. And I've seen a lot of your guys' work. It's just beautiful. He visto mucho del trabajo que ustedes hacen que es hermoso. You guys are awesome. I really like it. Okay, see how nice they're already shaped. And we're going to just pinch the bottom. Otra vez le vamos a dar un pellizquito levemente abajo para que tome forma. ¿Sí? Y le ponemos poquita goma y
lo vamos a hacer así todo alrededor. We're just going to be now just adding the glue on the sides and then bringing the petals up. Okay, and again, once again, and careful with the glue because it is hot. Mucho cuidado con la goma porque sí está muy caliente. So here we have already 20 petals. Aquí ya van a ser 20 pétalos los que le hemos puesto a esta rosa. And I have to hold it. And you see how it's nice and clean. You don't have glue coming out everywhere because we're just putting a little bit. Porque nomás le estamos poniendo poquito, se ve limpio. No está saliendo la goma por todas partes. No necesitas tanta goma. You don't need so much glue. Y mira, ¿ves qué limpio? It's a nice job. And here this one's falling apart a little bit, so we just add a little bit of glue. Le agregamos poquita goma para que se pegue. And again here, if you want to reshape, this is perfect. Ahorita si tú le quieres dar un retoque, just touch it up. This is the perfect time. And I would use, once again, the 3.0. Otra vez de nuevo, uso el 3.0 and just shape a little bit. Just a tiny bit, no más poquito. And to get in, le doy la vuelta para entrar a los lugares más complicados. And that's why I love using these needles because it's easy to get in, you know. The point is fine. Me gusta porque la punta está finita y fácil puede entrar. Y puedes hacer mucho con ella. It's just you can do so much with it, you know. There we go. That's perfect. And now we continue with the next one. One more. I want to shape this one a little bit more. Esta un poquito más. Okay. And now we're going to add the next one. This is going to be another 5 more petals. Le agregamos otros 5 pétalos. And once again, align it. Tratamos de alinearlo de la mejor manera que podemos. Okay. Así. That's perfect right there. Para mí está perfecto ahí. Y ya estoy lista. Again, I'm going to start pinching the bottom. Otra vez de nuevo le doy un pellizquito abajo. Because it helps it to come up. It gives it the shape. You see? Mira como los pellizquitos le dan figura para que se acomode. Okay? You see? Very nice. And all the roses that I make are different. I mean, that are not exactly the same. A lot of the things are similar, of course, but they all have different techniques. Muchas de las rosas que hago, pues sí, tienen técnicas en común, pero no todas son hechas igual. So I highly recommend you to see all my other videos and learn my other techniques. Y por eso les recomiendo que vean mis otros videos y vean cómo hago mis otras rosas. Y puedan aprender otras técnicas. Technique is everything because the template is important, but at the end of the day, your technique is very important because that's what shapes the paper. La técnica es muy importante. El patrón también es importante, pero es más importante la técnica porque es la que te enseña o te ayuda a que tú le des vida a los pétalos. Okay. So there we go. Let's bring it up. And this is 25. Ya son 25 pétalos aquí. 25 petals here. And now we go with the last one. Y ya nos vamos con el último. And if we see that it's a little slanted and needs more on one side than the other, then we just here try to adjust it a little bit. Si vemos que está un poquito más grande de acá y la queremos hacer un poquito más de acá, aquí lo ajustamos. Aquí le hacemos el ajuste nomás acomodándolo. Just look and see how it's going to turn out. You see? Ahí tú lo ves más o menos, o ahí se va a ver bien la rosa, más redonda, más perfecta. It has a good shape. Hold it in place. And please subscribe to my YouTube channel. Share my YouTube channel with your friends or my video.
Leave a comment, please. Por favor, comparte mi canal de YouTube. Invita a tus amigas a ver mi canal. Mándales mi canal, por favor. Deja un comentario. Your comments are very welcome. And it's a pleasure to be here with you all. Es un placer estar aquí con ustedes y mostrarles cómo hago mi Rosa Alma. This is my Alma Rose. Okay, I hope you like it. And soon I will be coming up with another new jewel that you will love, another beautiful rose. Pronto tendré otra rosa y espero que les guste. Okay, y ahí está mi Rosa Alma. That is my Alma Rose, and I'll just add the bottom. If we want, you can add the bottom, or you can just add some roses. Excuse me, add some leaves. Mira, le puedes agregar sus hojitas. Qué linda se ve. For this smaller one, I used less templates. I used 25 templates. Aquí para hacer esta rosita usé 20 pétalos. And I love it. It looks gorgeous. Thank you so much. I hope you like my Alma Rose. Have a wonderful time. Espero que estén bien. Espero les guste mi alma, mi Rosa Alma. Gracias.